Esatto. Sto sin pagare. Tira a portería. Buenos días, Vamos, leones. ¿Qué somos, leones, Vamos, Sheila, vamos. Ahí, ahí, ahí. Bien, Dani, bien, bien.
ahí, vamos ahí. Bien, Ángel. Esa guerra, va, grito de guerra.
te llegó ya, hombre.
Vamos chicos, ahora. Ahí, bien, bien, Samu. Bien, Samu, bien. Toma, vámonos. Vamos fuerte. Dale, Sus, dale. Vamos, Leones. Bien, David, bien. La cuestione che sbotto un tacco. Non ti mettavi anche i piedi. Vamos, vamos. Seguimos, seguimos. Sí. Va, Pablo. Boppa. Boppa. Ascova niente cani. Ascova è arreati. Ehi! Sì, signor! Hay que ganar los sueldos. Así va arriba, así va arriba, así va
Vamos, Siria. Vamos, Leones. Leones a Ramones. Vamos ahí, ahí. Vamos a empezar. ¡Fuerte! Hay que hablar. Hablamos. ¿Qué manda, capitán? Bien. Venga, Pablo. Venga, Pablo. Vale. Vamos a ver aquí el primero, ya va chico mío. Va. ¡La defensa! ¡Fuerte! Bien, árbitro. Bueno, vamos. ¡Fuerte, fuerte! ¡Bien, Marta, bien! ¡Vamos, pescozo! Pero che avvisazione, per potersi che pità! Ah, che carajo, devi lasciare tanta vicina in tanto. Come vedi lì sia? Venga, Nico. ¡Vale, Nico! Vamos, defensa, Vamos, Leones. Vamos, Leones. Ah. Bien, ya de marzo, bien. Sin miedo. No, perdón. Va, Nico. ¡Vamos, defensa! ¡Fuerte! Va, Chico, venga. A ver, que no me autobús adelante. A ver. ¿Ves esos baquetes? A derecha. Bien, Alberto. Muy bien, chicos.
música, por favor. Relajante, Giorgio, relajante. Vale, Leone. Ya acabó, ya acabó. Max, non hai mirato che hai di che lato il tuo provider. Vai a vizio. Verás. Ten razón. Dá todo junto. Ti mira se la barbichero, que é importante. Mira que la barbichero. No quero, no me traes nada, não quero. Pinchadiscos que? Está de vacacións? Maite, que? Pono música? A sesión verbou que? La sessione non è stata. Sì, sì. Nada. Cada un tem que falar o seu xeito, verdade? Sì, creo que é o algo así. Sí. Sí. No, nena non, chavales, os ves, os ves. Pero esas é máis, non? Sí, bueno, porque Xa. Pero este de aquí tamén ten algún. Ai, amiga. Este está aquí tamén hai algún, non? Vai. Pola tarde. Ah, sí. Ajá. De primeiro ano, menos Sí, sí. Xa. Sí, sí. Pola tarde que lleve. Sí, xoga. A ver. Pola tarde. Ah, no. Pero igual que ti. Si ti fai igual eu, eso non vou. Sí. non sei a che ora. A que hora é o partido de Helena, Luciano? Às 8, pode ser. Bueno, eu queria que viene. As 8 era o do Sénio? Sí, as 8 da... Que era as 7, daquela sí. Às 8? Às 7? Ai, às 7, às 7, às 7.
feito que eu 4 meses no tal. Y de esos 4 meses vinimos a comer. Hasta 7 y pico. Nada. Venham revendidas. Depois aí, eu tenho vindo ao carnaval, é tempo frio. Frio. Este es bueno, el nacional, que no sea muy frío. Os outros alguna vez, pero un lugar que hasta 7 y pico se está frío. No sé cómo pasar. Además, eu vim em Madrid. Pero bueno, mira, tiveram ali passado no verão que eles passam sempre o chapão frio. Era o que queria, que se não vai ter frio, eu levava. Já quando foi da pandemia, sim, era para ir aqui. Hay 2 años que yo me dio COVID y tuve que ir a pasar Agora foi assim, A terceira foi assim. sim. É bueno, dentro do que cabe, ainda aproveitaram, mas bueno. Nós aí fizemos ali, Oramos, ou usamos também, por exemplo, que for Alberto. Sim, não, mas temos esta hora, já está todos juntos, já, a verdade para mim não acabamos nada. Mas logo também são todos muito bons, porque é como se a chica do bueno, do Uruguai, já se não para dizer também, que dá gosto, porque nem, a ver, caralhada, então, pero não são menos estes que estão a vir movendo, sabe? Bueno, se têm 3 anos, também têm que ter, pero hai de tudo. Díxome ela, desde logo, son todos, dixen a verdade, non porque este ano viña, pero son todos igual, unha maravilla todos. Sí, bueno, falta menos. Eu como único que me di, xa sei, me di a dixen yo, tía, mamá, eu un tiempo, sí, pero, igual, media, espero que sea. Eso é enorme. Será. As casas é assim. Así ya va.
Oh, pero está cayendo solo.
paso, yo conté yo. ¡Va, defensa!
arriba. Buena. Vamos adentro. Bien, David, bien. Pasivo. No pasaba nada, no pasaba nada. Pero la verdad es que Buena, Samu, buena.
Vamos, vamos, vamos. Allá va. Buena, buena. Ahí, revolvemos, ahí adentro. Bien. La defensa va. Hay que moverse. ¡Va, Nico! ¡Bien, Nico, bien! Atrás, atrás, atrás. ¡La defensa va! Dentro. ¿Qué son? ¡Agarra el árbitro! Sabe o que é foi? Talvez eu não sabe o que é foi, pero não sabe o que é foi. Amiguitos somos, pero... ¡Fuerte! Venga, va, Alberto, va. Sitio, venga. ¡Está vivo! ¡Fuerte defensa! ¡La defensa va!
Leone! Vale, vale, vale. ¡Fuerte defensa! Estremo. Vale. Venga, Samu! ¡Va, Nico! ¡Uy! Bene giocata per voi, È partito mai. ¡La defensa! Tira, tira. Dale, David! ¡Va, David, va! Bien, David, bien, venga. ¡Va, Nico! ¡Fuerte defensa! Estremo, estremo. Ahí, ahí. Vamos, Leone. Nada. No, non vale, anche ripetete. ¡La defensa va! Boa, boa. Bravo! Guarda, c'è parte solo. Falta. Ahí vamos, ahí vamos, ahí vamos, ahí vamos. Bien, Dani, bien, bien, bien. Extremos. Muy buena. Bien, bien. Deixate io a portare il soldo. Deixate io a vedere. Quando ti vediamo tutta per un attimo ora. Quando fai attore, la mia tanti, io mi fare. Effettivamente. Che viene, che viene.
Ciao. Outro dia só lhe passaram o nosso. Está a dizer que é como se do jogo, esse.